Tangsalo Kothalbagan ICDS Center o corona ni vaccine rwnani thangwi amchaini khoroksa phwrwngnaini chopropmao Birchandra Nagar sakamnokni khoroksa health worker mung Suda Mok. Bupha bwsa khoroknwi miliwi botok khlaima bai kahamno sago dukho mankha Suda Mok. Paithago sago dukho manjak khe Birchandra Nagar sakamnogo tubui phaikha bono amchaini lukurok. Tangsalo Kathalbagan ICDS Center o tongmani corona bemarni vaccine rwmung. Vaccine rwnani bagwi Birchandra Nagar sakamnokni Suda Mok mungwi khoroksa health worker vaccine rwnani bagwi thangmani. Vaccine rwmani kwcharo ICDS ganani cha phalnogo tongnai lukurokno vaccine naharnani bagwi koimung narwkmani Suda Mok mungwi o health worker. Phiyaba corona hwnwi mungsa bemar kwrwi hwnwi jolijakha Porendro Reang mungwi amchaini khoroksa phwrwngnai. Oboni yagulo bupha bwsala miliwi corona ni vaccine rwna thangnai Suda Mokno kadulwi butok khlai laikha Porendro Reang tei bwsala. Obo bai belaino sago dukhu mankha Suda Mok. Bukung patimani logi logi bwsakni dal bidal thaio kichikkha bwsakni bukur. Paithago sago dukhu manjak khe Birchandra Nagar sakamnogo tubui phaikha bono amchaini lukurok. না, ক্যাম্পিং তো আমরা আর করতে পারছি না, তো আমরাও ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষরে জানাইছি, এরকম ব্যাপার হচ্ছে, কি করা। তো আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ বলছে, "ঠিক আছে, তোমরা তো এই ইনজুরি অথবা অসুবিধা হয়ে গেছে, তোমরা এসে যাও।" কতজন স্টাফ গেছিল আজকে? আমরা এখানে, আমি, এমপিডব্লিউ, তারপরে একটা মাস্টার আছে, আশা, অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কার। আক্রমণ কি আপনার উপর হয়েছিল না আর স্টাফের উপর হয়েছিল? না, শুধু আমার উপরেও হয়েছে। ওই মাস্টার, বাকি স্টাফরা অঙ্গনওয়াড়ি স্কুল আছিল, আমি পাশে দোকানে হেরে সংগ্রহ লোক আনার জন্য গেছিলাম। Patimungni yagulo Santir Bazar thanao thangkha tongmani corona bemarni vaccine rwmung. Vaccine rwnani bagwi Birchandra Nagar sakamnokni health worker Suda Mok. Oboni yagulo Porendro Reangni mungwi koksilsamung naharkha Santir Bazar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.